الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة الرافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون. Coba diulang. كأمثال اللؤلؤ المكنون. جزاء بما كانوا يعملون. لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخدود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إن شاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين ثلة من الأولين وثلة من الآخرين وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحنث العظيم وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زكوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم
حميم فشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين نحن خلقناكم فلولا تصدقون أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبتل أمثالكم ونوشئكم فيما لا تعلمون ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء جعلناه حطاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين فسبح باسم ربك العظيم فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها فروح وريحان وجنة نعيم وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم إن هذا لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم. طيب بارك الله فيك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وسلم تسليما كثيرا أما بعد إخواني في الدين رحمني ورحمكم الله. Baik, kita lanjutkan dari membaca tafsir Muyassar dan kita masih di surah Al-Haqqah. Setelah Allah Subhanahu wa taala, afanya bukan surah Al-Haqqah, surah Al-Waqi'ah. Setelah Allah Subhanahu wa taala menerangkan bukti-bukti hujjah-hujjah akan adanya hari kebangkitan, ya, maka di ayat setelahnya Allah Subhanahu wa taala bersumpah, ya, dengan kemuliaan Al-Qur'an. Di ayat yang ke 75 dan 76 Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fala uqsimu bimawaqi'in nujum wa innahu laqasamun law ta'lamuna 'azim innahu laqur'anun karim fi kitabim maknun la yamassuhu illa almutahharun tanzilum min rabbil alamin. Kata Allah Subhanahu wa ta'ala, maka saya bersumpah dengan tempat beredarnya bintang-bintang. Ya, mawaqi'in nujum artinya tempat beredarnya bintang. Ya, sebentar kita akan jelaskan. Ini ada khilaf ya tentang mawaqi'in nujum. Ada yang mengatakan waktu turunnya Al-Qur'an. Makanya di sebagian terjemahan ya makna ayat Al-Qur'an, ada yang mengatakan di situ apa? Siapa yang punya terjemahan? Semuanya dikatakan di situ apa? Hah? Bintang juga. Baik. Ada sebagian terjemahan yang saya baca disebutkan di situ waktu turunnya Al-Qur'an. Ya, ala kullin. Jadi Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan mawaqi' an-nujum. Wa innahu laqasamul law ta'lamuna 'azim. Bahwasanya sungguh dari sumpah itu benar-benar sumpah yang besar. Kalau seandainya mereka mengetahui apa itu innahu laqur'anun karim, sesungguhnya Al-Qur'an ini benar-benar bacaan yang sangat mulia. Kita baca dulu tafsirnya. Aqsamallahu ta'ala bimasaqitin nujumi fi magharibiha fis sama wa innahu laqasamun law ta'lamuna qadrahu 'azim. Baik. Allah Subhanahu wa taala bersumpah di masaqitin nujum, dengan tempat beredarnya dari bintang-bintang itu di arah barat di langit, bahwasanya apa? Wa innahu laqasamun azim. Bahwasanya Allah Subhanahu, bahwasanya sumpah itu ya benar-benar sesuatu yang sangat besar seandainya mereka mengetahui dari kadarnya. Innahu laqur'anun karim, sesungguhnya Al-Qur'an itu adalah bacaan yang sangat mulia. Baik, jadi mawaqi'an nujum ada yang mengatakan dia awqat nuzulil Qur'an, waktu turunnya Al-Qur'an. Ya. Ya, kata mereka karena Al-Qur'an itu turun secara menyeluruh di malam Lailatul Qadar dari langit yang paling atas. Ya. Kan dimaklumi. Ya, bahwasanya Al-Qur'an turun di malam apa? Lailatul Qadar. Dari langit yang paling atas. Ya, turun dari langit yang paling atas ke langit dunia.
dari langit dunia diturunkan ke muka bumi, itu secara apa? Secara berangsur. Secara berangsur. Dan ini disebutkan oleh Ibn Abbas radhiyallahu taala anhuma. Jadi turunnya Al-Qur'an dari Allah Subhanahu wa taala itu secara menyeluruh. Ya, kemudian dari langit dunia diturunkan secara berangsur. Taib, fala uqsimu bimawaqi'in nujum. Wa innahu laqasamul law ta'lamuna 'azhim, innahu laqur'anun karim. Fi kitabim maknun la yamassuhu illa al-mutahharun. La yamassuhu illa al-mutahharun tanzilum min rabbil alamin. Sesungguhnya, lihat di tafsir ya, inna hadzal qur'ana alladhi nazala ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam la qur'anun 'azimul manafi' katsirul khair gozirul ilmi. Itu di ayat yang pertama. Ya, jadi karim akan ditafsirkan dengan apa? Katsirul manafi'. Sebentar kita baca. Fi kitabin maknun, lihat, fi kitabin masunun masturun an ayunil khalq wa huwa alkitabul ladhi bi aidil malaika la yamassuhu illa almutahharun. Ya, dilihat la yamassul qur'an illa almalaikatul kiram alladhina tahharahumullahu minal afati wadh-dhunubi wa la yamassuhu aidan illa almutatahhiri illa almutatahhiruna minasy syirki wal janabati wal hadath. Ya. Jadi Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan mawaqi'in nujum tentang Al-Qur'an ini. Apa itu? Di tafsir dikatakan sesungguhnya Al-Qur'an ini yang telah diturunkan kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah betul-betul Al-Qur'an, bacaan yang azimul manafi', yang sangat besar manfaatnya, sangat banyak kebaikan-kebaikan di dalamnya, gozir, gozirul ilm, melimpah dari ilmu. Ya, jadi karim bukan kalau diterjemahkan dia sesuatu yang mulia. Maksudnya apa? Besar manfaatnya, sangat banyak kebaikan di dalamnya, berlimpah dari ilmu. Fi kitabim maknun. Apa artinya maknun? Yaitu fi kitabin, dalam kitab yang masunun, terjaga, mastur, yang tertirai, yang tersembunyi dari pandangan makhluk. Iya. Wa huwal kitabul ladhi bi'aidil malaikah. Itulah kitab yang berada di sisi malaikat. Ya, maksudnya hal ini terpelihara ya di Lauhul Mahfuz. Baik, la yamassul Qur'an illal al malaikah. Tidak ada yang bisa menyentuh Al-Qur'an ini kecuali malaikat-malaikat yang mulia yang Allah Subhanahu wa taala sucikan mereka dari kesalahan-kesalahan dan dosa-dosa. Demikian pula tidak bisa disentuh kecuali orang-orang yang mensucikan dirinya dari kesyirikan, dari janabah, dan dari apa? Hadas. Jelas ya? Jadi sini dua disebutkan. Apa maksudnya la yamassuhu illal mutahharun? Tidak ada yang bisa menyentuhnya kecuali yang suci, al-mutahharun. Ya, ada yang mengatakan tidak ada yang menyentuhnya kecuali apa? Para malaikat. Ya, yang disucikan. Yang kedua, di tafsir dikatakan tidak ada yang menyentuhnya kecuali orang-orang yang bersih dari kesyirikan, dari janabah, dan dari hadas. Iya. Ini tentang keagungan Al-Qur'an. Ya, subhanallah ya, ada pelajaran besar dari Imam Ibnu Qayyim rahimahullahu taala. Beliau menyebutkan
tentang ayat ini, innahu laquranun karim fi kitabi maknun la yamassuhu illa almutahharun. Kata beliau, ayat ini terdapat di dalamnya isyarat dan tambih bahwa annahu la yudriku ma'anihi, tidak ada yang bisa sampai ya memahami maknanya, illa al-qulubu at-tahirah, kecuali orang yang memiliki hati yang bersih. Ya, maksudnya apa? Orang yang diberi pemahaman tentang Al-Quran itu hanyalah siapa? Orang yang bersih hatinya. Ya, bersih hatinya dari dosa, dari maksiat, bersih hatinya dari kesyirikan, dari bid'ah. Jelas ya? Jadi, la yamassuhu illal mutahharun, kata beliau, tidak ada yang. Jadi ayat ini menunjukkan tidak ada yang memahami makna Al-Quran secara sempurna kecuali orang yang bersih hatinya. Wa haramun 'alal qalbi al-mutalawwithi bi najasati al-bid'ah. Dan diharamkan bagi orang-orang yang hatinya itu dicemari oleh najis bid'ah, mukhalafat. Ya. Mereka tidak akan bisa memahami sebagaimana layaknya. Berarti kalau begitu apa? Siapa yang ingin diberi pemahaman terhadap Al-Quran, ya pemahaman yang baik, maka hendaknya seorang itu mensucikan dari apa? Mensucikan dari hatinya, ya dari noda-noda, dosa dan maksiat serta kesyirikan. Kemudian kata Allah Subhanahu wa taala di ayat yang ke-80, Tanzilum min Rabbil alamin. Wa hadzal Qur'anul Karim munazzalun min Rabbil alamin fa huwa al-haqqu alladzi la miryata fihi. Inilah Al-Qur'an yang diturunkan dari Rabbil alamin, fa huwa al-haq, dia adalah sesuatu yang hak, benar. La miryata fihi, tidak ada keraguan di dalamnya. Nah, ini diterangkan di awal ayat di surah Al-Baqarah. Dalik alif lam mim, dalik al-kitabu la raiba fihi, hudan lil muttaqin. Alif lam mim itulah kitab yang tidak ada keraguan di dalamnya, petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Taib. Afa bihadzal haditsi antum mudhinun wa taj'aluna rizqakum annakum tukadzibun falaula idza balagatil hulqum wa antum hina idzin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun falaula in kuntum ghayra madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin. Kata Allah Subhanahu wa ta'ala, afa bihadzal haditsi antum mudhinun. Apakah kalian menganggap iya Al-Qur'an ini sebagai suatu hal yang mudhinun, kalian remehkan. Wa taj'aluna rizqakum annakum tukadzibun. Kalian menganggap, menjadikan, mengganti rezeki Allah yang diberikan kepada kalian iya sebagai hal yang kalian dustakan. Falaula idza balagatil hulqum. Maka bagaimana ya ketika nyawa itu sampai di kerongkongan. Wa antum hina idzin tanzurun, di waktu itu kalian menyaksikannya, kalian melihatnya. Wa nahnu aqrabu ilaihi minkum walakin la tubsirun. Akan tetapi kata Allah Subhanahu wa taala, kami lebih dekat daripada kalian tetapi kalian tidak melihat. Maksudnya di sini Allah dekatkan siapa? Para malaikat. Ya, tarji'unaha in kuntum shadiqin. Atau sebelumnya, falaula in kuntum ghayra madinin. Maka mengapa jika kalian tidak dikuasai oleh Allah, tarji'unaha in kuntum shadiqin. Kalian tidak mengembalikan nyawa itu ya kepada tempatnya jika kalian adalah orang-orang yang benar. Setelah itu penyebutan tentang al-muqarrabin.
Jadi Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya, sudah tadi ya, ayat yang ke-80. Kemudian ayat yang ke-81, afabihadza al-Qur'ana antum ayyuhal musyrikun mukadzibun. Apakah dengan Al-Quran ini kalian wahai orang musyrikin mendustakannya? Ya. Wa taj'aluna syukrakum li ni'amillahi 'alaikum annakum tukadzibuna biha wa takfurun. Dan kalian mengganti kesyukuran itu terhadap nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala atas kalian, ya, kalian mendustakannya. Jadi diberi nikmat, ya, mereka dustakan dan mereka kufuri. Nah, itu maksudnya, ya. Taj'alun maksudnya mengganti kesyukuran kalian terhadap nikmat-nikmat Allah menjadi sesuatu yang kalian apa? Dustakan dan kalian kufuri. Di tafsir dikatakan wa fi hadza inkarun ala man yatahawana atau man yatahawanu bi amril qur'ani wa la yubali bi da'watihi. Subhanallah. Padahal ini, pada perkara ini terdapat ingkar, pengingkaran terhadap orang yang meremehkan, menganggap enteng dari perkara Al-Qur'an ini. Dan dia tidak peduli, wala yubali, tidak peduli bidakwatihi, dengan seruan-seruan Al-Quran. Jelas ya? Jadi ini khitabnya kepada siapa? Orang-orang musyrikin yang mendustakan apa? Al-Quran ini yang diturunkan kepada Nabi-Nya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya. Kan banyak ayat yang menjelaskan dalam Al-Quran bagaimana orang-orang musyrikin yang menentang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka mengatakan Nabi itu tukang sihir, penyair, orang gila. Ya Allah katakan apa? Afa bihadzal Qur'an, afa bihadzal haditsi antum mudhinun? Apakah dengan Al-Quran ini kalian mendustakan wahai orang musyrikin dan menjadikan nikmat Allah sebagai suatu hal yang kalian kufuri? Ini apa? Bentuk pengingkaran, pertanyaan, tapi bentuknya apa? Pengingkaran terhadap orang yang meremehkan urusan Al-Quran dan tidak peduli akan seruan-seruannya. Baik. Nah, makanya setelah itu Allah katakan apa? Falaula idza balagatil hulqum. Lihat. Fahal tastati'una idza balagat nafsu ahadikum al-hulquma indan naz'i wa antum huduru tanzuruna wa antum hudurun tanzuruna ilai antum siku ruhahu fi jasadi lan tastati'u dhalik wa nahnu akrabu ilaihi minkum bimalaikatina walakinnakum la tarawnahum. Ya, apakah kalian ketika nyawa itu sudah sampai, ya, ketika nyawa salah seorang di antara kalian sudah sampai di tenggorokan, maksudnya ketika ingin dicabut, ya, dalam kondisi kalian sudah hadir melihat orang yang akan apa? Meninggal itu, ya, apakah kalian mampu, ya, antum siku untuk menahan ruhahu, keluarnya apa namanya ruh itu, jasad apa namanya nyawa itu dari jasadnya? Ya, Allah Subhanahu wa taala tantang. Ya, apa kalian mampu? Ya, ketika nyawa sudah sampai di tenggorokan, apa kalian mampu untuk menahannya, untuk keluar? Lantas tadhi'u dhalik. Kalian tidak akan bisa menahan dari hal tersebut. Ya. Wa nahnu dan kami lebih dekat kepadanya. Ya, daripada kalian. Kepadanya maksudnya siapa? Ilaihi, orang yang ingin dicabut nyawanya itu, daripada kalian orang yang menyaksikan. Ya. Wa nahnu aqrabu ilaihi minkum bi malaikatina. Jadi Allah Subhanahu wa taala, kami maksudnya para malaikat kami itu lebih dekat dibanding siapa?
kalian. Mereka yang mencabut dari apa? Nyawa itu. Walakinnakum la tarawnahum, akan tetapi kalian tidak melihat siapa? Tidak melihat mereka, para malaikat itu. Dan ini dimaklumi ya, ketika apa namanya kematian hadir mendatangi seseorang, ya tidak ada yang bisa menolaknya. Ya, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Tidak ada yang bisa mengundurnya ataupun memajukannya. Ya, makanya di sini katakan, kalau nyawa sudah sampai di tenggorokan, kalian di waktu itu hadir melihatnya, dan kami lebih dekat, ya, daripada kalian, tapi kalian tidak melihatnya. Ya, baik. Di ayat yang ke 86 sampai 87 dikatakan, falaula in kuntum ghayra madinin tarji'unaha in kuntum shadiqin wa hal tastati'una in kuntum ghayra muhasibin wa la majziyina bi a'malikum an tu'idur ruha ilal jasad in kuntum shadiqin lan tarji'uha. Ya. Dan apakah kalian, jika memang kalian apa namanya tidak mau dihisab, tidak mau dibalas dari amalan-amalan kalian, ya. Ini perhatikan ayatnya. Di tafsirnya sering kata apa? Jika kalian memang tidak mau dihisab, tidak mau diperhitungkan dari amalan-amalan kalian, mampukah kalian untuk mengembalikan, ya, ruh itu dari jasadnya, jika kalian memang benar orang-orang yang jujur? Pertanyaan. Tapi apa dikatakan setelahnya? Lantar ji'uha, kalian tidak akan bisa mengembalikannya. Ya, jadi kalau nyawa sudah sampai di tenggorokan, ya tidak ada yang bisa menolak dari kematian itu. Taib. Fa'amma inkana minal muqarrabin farauhu wa raihanu wa jannatu na'im. Fa'amma inkanal al-mayyitu minas sabiqin al-muqarrabin falahu inda mautihi ar-rahmatul wasi'atu wal-farahu wa ma tatayyaba bihi nafsuhu walahu jannatun na'im fil akhirah. Adapun ya, orang-orang yang wafat, ya, orang-orang yang wafat dari kalangan perhatikan. Adapun orang-orang yang wafat dari as-sabiqin al-muqarrabin, ini golongan yang pertama ya, di awal surat telah kita jelaskan. Wa kuntum azwajan thalatha. Di hari kiamat manusia terbagi menjadi tiga golongan. Ini yang pertama. Jadi adapun orang yang diwafatkan dari kalangan as-sabiqin, orang-orang yang semangat berlomba-lomba, al-muqarrabin, yang didekatkan, apa balasannya? Falahu, baginya ketika dia wafat, ar-rahmatul wasi'ah, rahmat yang sangat luas. Ya. Kemudian kegembiraan serta apa yang diinginkan oleh jiwanya. Walahu jannatun na'im fil akhirah, baginya surga di negeri akhirat. Baik. Wa amma in kana min ashabil yamin fasalamun laka min ashabil yamin wa amma in kana al mayyitu min ashabil yamin fayuqalu lahu salamatun laka wa amnun likaunika min ashabil yamin. Adapun jika yang mati itu dari ashabul yamin, ini golongan yang keberapa? Yang kedua. Dikatakan kepadanya keselamatan bagimu serta keamanan disebabkan karena engkau dari penduduk atau golongan ashabul yamin. Wa amma in kana minal mukadzibin ad-dallin fanuzulun min hamim wa tasliyatu jahim inna hadza lahu haqqul yaqin fasabbih bismi rabbikal azim. Wa amma in kana al-mayyitu minal mukadzibin bil ba'ats
Adapun orang-orang yang meninggal dari kalangan orang-orang yang mendustakan hari kebangkitan, ad-dallina 'anil huda, tersesat dari petunjuk, tidak mendapatkan hidayah. Falahu dhiyafatun min syarabi jahannam al-mughli al-mutanahi al-harara, baginya dhiyafah, jamuan dari minuman ya yang berasal dari neraka jahannam, al-mughli, minuman yang mendidih yang berada di atas puncak yang panas. Wan naru yahrikuha yahriku biha, sementara neraka membakarnya. Ya, wa yuqasi, ya. Dan dia di apa namanya? Memakannya, dimakan oleh siksaan yang sangat dahsyat. Tayyib. Inna hadza lahu haqqul yaqin. Sesungguhnya perkara ini benar-benar apa? Haqqul yaqin. Sesuatu yang meyakinkan. Maka apa? Fasabbih bismi rabbikal azim. Maka bertasbihlah dengan menyebut Rabbmu yang Maha Agung. Inna hadzal ladzi qasasnahu 'alaika ayyuhar rasul. Sesungguhnya yang kami ceritakan ini kepadamu wahai Rasul, lahu haqqul yaqin, sesuatu yang meyakinkan, tidak ada keraguan. Ya, alladzi la miryata fih, ini tidak ada keraguan padanya. Fasabbih bismi rabbikal azim, maka bertasbihlah dengan menyebut Rabbmu yang Maha Agung. Wa nazzihhu amma yaqulul zalimuna wal jahiduna wal jahidun ta'ala Allahi amma yaquluna 'uluwan kabira. Dan sucikanlah, ya, maksudnya sucikanlah dirimu dari apa-apa yang diucapkan oleh orang zalim, orang-orang yang mengingkari. Maksudnya apa? Orang-orang yang mengingkari akan adanya hari kebangkitan, orang-orang yang apa namanya bermewah-mewahan di dalam kehidupan dunia, lupa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, jauhkan dirimu dari hal tersebut. Ta'ala Allahu amma yaquluna 'uluwan kabira. Baik. Ini ayat di surah ayat-ayat di surah Al-Waqiah ya. Jelas penjelasannya tentang apa namanya? Tiga golongan manusia di negeri akhirat. Ya, sekaligus ya bantahan kepada orang-orang musyrikin yang mendustakan dari apa? Al-Quran ini. Ini subhanallah ya, hujah-hujahnya sangat kuat. Ya, kita lihat ya bagaimana Allah Subhanahu wa taala membantah orang-orang musyrikin, orang-orang yang mengingkari akan kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baik, alhamdulillah selesai dari surah Al-Waqiah. Insyaallah taala kita masuk di surah Al-Hadid. Baik, hadza wallahu alam. Subhanakallah bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahirabbil alamin.